kõigil on oma ruum, oma selline mugavustsoon või kaitse selline mehaanika meie ümber siin elades, eks ju. Me seda võime muuta neid kontseptsioone, elukontseptsioone, see on okei, aga see tähendab seda, et maast madalast, kui meile nagu öelda, et ära seda tee, seda ei tohi, eks ju, siis kuna sellises õppefaasis, siis see nagu nii ei solvunud, eks ju. Mõni laps solvub rohkem, mõni vähem, aga ühesõnaga selline õppefaas, kogu aeg on midagi valesti, midagi kukub, siin peab nii tegema, siin nii ei tohi teha. Aga täiskasvanud inimene öeldakse, et kuskil 2 kriitikat päevast saab ära seedida, maksimum. Isegi kui see on õige kriitika, sa oled nõus, aga kui nüüd peale 2, siis sul nagu egole nagu täiskasvanud inimene, aga tegelikult see tähendab tegelikult teatud mõttes degradeerumist, sest me kogu aeg mugavdame ennast mingis positsioonis, kas me oleme usuinimene, mitte usuinimene. Meil on mingi filosoofia, mingid asjad, milles me oleme head. Ja nendes asjades me saame ennast välja elada, öelda. See naabri mutt on nii paksuks läinud, sina oled peenike, eks ju. Või naabri mees, eks ju, nii paksuks läinud. Võtad nagu ette, eks ju. Endal sul on, ma räägin endast, nagu miljon asja, mis kellegi suhtes on täiesti mannetu. Aga me siis niimoodi navigeerime ja elame siis niimoodi kogu aeg, nagu, et ükskõik mis levelil me oleme, tegelikult me mingil levelil oleme, kõik oleme kehalises ja meelelises ja mõistuse samastamise selles hullumajas, eks ju, ajutiste nähtuste hullumajas. Aga me nagu kulgeme ja siis süstime endale seda ahankara valaego süste, kritiseerides siis peenel tasemel kõiki neid omadusi, milles meie oleme paremad, eks ju. Ja siis, kui keegi tuleb ja ütleb, et mul on palju kogemusi ka. Ma ei ole ka vist vaimses elus kuhugi jõudnud, et alati on jõle valus, kui keegi tuleb ja ütleb, isegi saad aru, et õige on, ikka on kuidagi nagu see vale ego on ikka nii, et pead nagu eraldi tööd tegema, et Jumal läbi erinevate elusolendite toovad aeg-ajalt ka sulle sinu nõrku momente, eks ju, et nendega tuleb ka tegelema, et täiskasvanud inimene nagu eriti hästi oskab nagu purjetada seal, eks ju, et umbes, et mis iganes see on, et need on narkomaanid, siis tõmbad kanepit, et kanep on nagu naturaalne, sellega nagu mängid välja, või siis alkoholiga, et ma ei ole nagu peened alkoholi, ainult niimoodi nagu kõrgkultuurides, et ma ei ole alkohoolik või iga asjaga võid nii võtta, eks ju. Või ma söön liha, aga ma söön ainult, mis seal lastud metsas, eks ju, seal loomulikul nagu jahimeeste poolt, kõik nagu spekuleerivad, et kuidagi endale nagu anda see pai ära, sest pai saad ela vähe, sest kedagi ei huvita sul, kas sa sured ära või sure või paar lähedast inimest, kõigi teist suva, materiaalsed inimesed, meie kõik oleme nii enesekesksed kontseptsiooniga, et meil on empaatia seal nulli lähedal, issand, kui depressiivne see lähenemine, aga hinged on kõik ilusad jänkud, lõpetab ilusti.